M'a haya sa mas o menos 2 ora, 2 ora y mei pasa, for di e departamento social di KIA, unda cu mi cliente mes a pidi nan pa geef door inmediatamente cu e sinti su curpa malo na su abogado, cu e ta bayendo hospital. Nan a haci tambe inmediatamente y djena nos a cuminsa yama y puntra pa nos haya mas informacion. Pero mi mes bisa te na e momento aki, realmente birando 1 ora y mei, nos no a haya nada extra na informacion di locual cu ta realmente pasando cu Paul Croes. Locual cu nos sa si te awor aki ta cu ta el a sinti ansha y ta sospecha cu lo por ta su curason. Dus esey ta informacion cu mi mag di duna. E resto mi, ja, mi no sa y mi no a papia mas cu ne pa mi por duna mas informacion tampoco. Dus awor aki dan mi ta di momento ey cu mi haya sa bezig cu dokternan kinanan, cu nan jurista di hospital, cu ki un nan ta manda mi di cash pa muraya, unda cu mi no ta haya ningun informacion di ningun banda. Nan ta uiteindelijk manda mi djakinan pa mi yama KIA, KIA mi ta manda mail, mi ta yama, nan ta bisa mi no ta duna mi informacion, mi mester manda mail, mi a manda mail. Dus enan no sa awor aki cu mi no ta haya informacion. Pero como su abogado mi ta bay pidi awor akinan pa mi por wak mi mes un rato, pa mi por papia cu ne personalmente, pa mi por, mi ta kere prome cu tur cos calma e famia. Se tin su yunan pafo di Aruba, nan ta hopi hopi preocupa, su rumannan ta hopi preocupa logicamente, mama ta preocupa, dus nos ta spera cu nos por haya mas lihe posibel mas informacion di Paul. Ja, y naturalmente esaki ta cay den un mal agrado, si, pasobra e falta di informacion aki, kico tin di tapa na final? Hopi hopi fastioso mes, pasobra bo ta enormemente preocupa pa nos ki ta pasando y ja, tur cos rond di Paul Croes di un tempo caba ta bayendo hopi diferente cu otro detenidonan. Manera bo sa, nos a pidi varios biaha pa por saca prome, tur detenido ta haya oportunidad, 30 bin, 30 bay, hasta hendenan cu ta comete atraco arma ta sali, personanan cu ta mishi cu mucha a sali, pero Paul Croes ta e unico cu no ta haya oportunidad pa sali. Y dado momento mi ta acorda cu minister a sali afo bisa cu carta lo a bay wordo manda na departamento robes, esey no ta corecto. Nos tin tur prueba cu el a bay simplemente na gobernador. Hasta dos biaha unda cu e gabinete di gobernador ta contesta nos cu di dos biaha nan ta manda pa minister pa minister duna su opinion. Dus pa ta cla cu ta minister ta esun cu no ke duna opinion y no ke duna un decision riba esaki. Yegando asina cerca pa su dia di sali y ta normal cu bo ta haya momento pa bo sali prome, pero si Paul Croes no ta haci e distincion aki, no ta haci duna e oportunidad aki cu tur hende a duna te awor aki den pasado y den momento aki tambe, pero cerca dje ta haci echt esun di mas streng te awor aki cu nos por a mira. Y awe trobe, asina calor, e ta bira malo, dus mi no ta comprende kico ta pasando, e ta mustra mi ta bay den direccion di algo personal contra su persona, cu mi ta spera cu no ta asina, cu minister berdaderamente por contesta, pa cuminsa, por lo menos e tin respet pa contesta gobernador, pa gobernador por contesta, no esaki ta un falta di respet, no solamente pa gobernador, pero eigenlijk bo ta faltando respet tambe pa Su Majestad mes tambe, pasobra uiteindelijk e ta tumando decision den nomber di rey. Dus tur esaki, tur prueba tin cu tur e camina cu nos mester a cana, nos a cana y simplemente nos no ta ni haya contesta. Awe trobe nos ta wak e mesun cos no ta pasando trobe. Señora Croes, como ta mira e condicionnan di KIA? Paso mi ke men problema di corazon, esaki tambe tin di ver cu e calor cu nos isla ta experienciando den dje y ya caba no ta solamente mi ta kere abogadonan, pero hasta Amnesty International a yega y diferente otro instancianan internacional a yega y raporta cu e condicionnan na Aruba na cel como tambe na KIA ta inhumano. Si, corecto. E ta inhumano. Como ser humano mi ta bisa, mi a wak hopi hende sera den KIA cu homber grandi ta cuminsa yora cu nan no por e situacion den e celnan. Nan ta cuminsa ansha, nan ta binse cami cu boca full seco, condicion cu hendenan na Aruba no mester ta den dje. Esey ta gewoon inhumano y mi no ta mira kico bo haci, si bo ta culpabel of no culpabel. Bo castigo bo mester haye si bo ta culpabel, pero nos ta un pais cu mester respeta tratadonan internacional, derecho humano ta sumamente importante y nos no ta haciendo esey. Mi sa tin clientenan cu hasta bisa mi: "Señora, por favor bisa mi cu si mi bisa cu ami a haci tal tal cos, lo mi sali prome." Dus nan ta haci asina leu cu nan ke bay admiti algo cu nan no a haci pa nan por sali for di e cel. Dus bo ta haya declaracionnan cu no ta cuadra cu e berdad den un desesperacion di un persona. Y esaki ta un pais cu nos no por ta biba den dje. Dus e cambionan ki mester bini, cualkier gobierno cu sinta mester haci e cambionan ki nan haci. Esaki no por. Na KIA bo tin djaca, bo tin krab, bo tin pushinan tur caminda, paloma ta tur caminda. horibel, e situacion ta horibel. Una ami mes como abogado ta bay sinta ta tur na schimmels. Dus ami mes mester bay, bo sa, kidao e dena pasobra mi mes tambe por haya problema cu mi pulmon. Dus e cosnan kinan no por, nos a biba den un pais asina rico, constantemente nos a bisa esey, anto nos ta laga e personanan cu ta cera den e situacion cu nan ta, hasta nos como abogado cu nos ta core riesgo di salud. Dus mi ta spera cu tambe akinanan cu minister demissionario berdad, pero di husticia por tuma nota di locual cu ta pasando y vooral den mi caso specificamente e peticionnan cu nos a manda mas cu un biaha pa Paul pa tene cuenta cu esey ta e persona cu ta e siguiente pa sali y e siguiente pa sali ta suppose di haya un trein pa sali y te ainda nos ta mira cu tur hende ta haya oportunidad menos Paul Croes.